Ән жазасың, сәл-сәл композиторлығың бар. Жалпы сен өзіңнің әндеріңді бір шетелдіктер орындаған қалайсың ба? Шетелдіктер орындаған қалаймын ба? Что? Ал жалпы өзің ағылшын, өзге тілдегі әндерді тыңдайсың ба? Тыңдаймын, иә. Айтасың ба? Тыңдаймын. Кейде-кейде былай қатты былай. Былай сүйікті шетел әні қандай сенде? Анау Билли Айлиштің ана әні бар. Bad, bad guy. Дегенше. Аха. Сол Билли Айлиштің әндерін айт. Міне. Bad guy деген. Сосын. What I gotta do деген айт. Ескі. Аха. Ана білем, Бруно Марсын. Ха-ха-ха-ха дегенше. Иә, мінекей. Құрметті достар, байқадыңыздар, шетелдің әндерін біз осылай айтамыз, иә. Түсініксіз ғой негізі мына әнді. Эд Ширан ба, Билли Айлиш тыңдаса ешқашан түсінбейді. Дәл қазір осы схемамен мінекей біздің қазақтың әндерін шетелдіктер айтса, ол әнді тани ала ма екенбіз? Дәл қазір шағын ойын. Құрметтеріңізбен. Кеттік, ендеше өзіміздің досымыз, құрмет достар, сахнада Джунейд. Кәне, қошеметті әріңіз. Үнді бауырымыз ғой, қатересіз. Иә, Үндістаннан келген бауырымыз. Біздің Үндістаннан келген бауырымыз Джунейд. Негізінде анда-санда осылай біздің студияға келіп отырады. Иә, жалпы бұл жігіттің қазақ тілді бағдарламаларға келуінің өзіндік себебі бар. Өйткені бұл қазақ тілін тез меңгергісі келеді екен. Шапалақтап қойыңыздар ол. Сонымен қалайсың, Джунейд? Жақсы. Ой, керемет. Сен қай жерденсің? Индияданмын. Міне, Индиядан. Бұл жерде не істейсің? Оқу. Оқу? Оқу. Оқиды екен. Қай жерде оқисың? Where do you study? University. Yes. Асфендияр. UIB. UIB. Асфендияр. Және де жалпы өзіңе ұнап жатыр ма барлығы? Do you like it? Yeah, I like it very much. Барлығы керемет. Мәне. Джунейд біздің тілді енді меңгеріп жүр, сондықтан көптеген сөздерді түсінбейді, ал әндерді одан бетер десек те болады. Сондықтан дәл қазір Джунейдтің құлағына құлаққап кигіземіз және қазақтың әндерін тыңдатамыз. Оның мақсаты тыңдап тұрып сол әндерді айтып шығу. Иә, орындау. Ал Рамазан болса қай ән екенін табу. Құпат. Кеттік пе? Ендеше реквизит сахнаға. Сонымен қазақтың әндерін шетелдіктер орындаса тани ала ма екенбіз? Кеттік, ал. Алғашқы ән. О мана гески би апасына кем. Ижок так чум. Он тамы ба. О мана гес ха ха. Кенде канде шакас баре дайен яндоски кәсін. Ижок так сын. Қай әнде болайсың? Су, ижақта кезе су. Кәне тыңдап көрейік. Бәрекелді. Мінекей, құрмет достар, біз әдетте ағылшынның өзге елдің шетелдің әнін қалай естейміз, солай айтамыз ғой. Дәл қазір осы ситуация керісінше, шетелдік біздің әнді қалай естейді, солай айтып жатыр. Сонымен кеттік келесі. Жок берін сүзгөзі. Кездесін бе жаған жендесіген таған. Жозын қадым ашаматай ара. Ашаматай туралы ән ба? Құлымда сон маған күнді жадым. Кәне, қай ән? Мен түсінбедім. Қай ән тыңдап көрейік? Тыңдап көрейік. Сенің авторлас досыңның әні. Вообще басқа бір деген айтты. Иә. Неге Билли Айлишті сөйтіп отыратын шығар сенің айтқаныңды естіп. Сонымен келесі. Келесі. Мұндама. Сенің дін көзін, молың жүжін,
Negin arman, negin arman, esik gündün. Neге маған арман деген? Сені күнде көріп, мен ар жақ бер жақ отырғам шы соң. Сені күнде көріп, Илхан ұстасып жүр. Неге маған арман? Кәне, кәне, кәне. Мына көрейік. Сені күнде көріп, ұстасып жүр. Жақса, жақса. Келесі. Астағанжа. Шылда шазды. Maswad dagan je sharkan jor kaskanan bar sharkan ja Bilmeyim. Tappadın ba? Tappadın. Bakay bar mı variant? Yok. Tıngdap körik. Yo! Tak kelesi. Hüsnü hutav abkar abruya tahtır Burgun canaran jakhandan toktal sundan bagan haskasarım Umut kütken ziyat kayda durgun Kayan Aaron'ın anı Kıymastık jıra Ağutavuğa abparadı abroyun naktaradı Tıngdap kürük Так келесі. Сенің мойында аппак аппак алматын қазын алма желенсін атқат қазын ап келен қазын қазын алмажынын азбак. Алматыда ап келем, аппақ қызын ап келем. Жай қызыл алма жеп өскен. Аппақ қызды ап келем. Фарида, Фарида. Аппақ келем, ап келем. Алматыдан ап келем. Қызыл алма жеп өскен. Аппақ қызды ап келем. Соме келесі. Ап келем. Сенің анкарым. Саған дінгарым. Шешкін. Қара кезек аппағым. Қана қана қа. Қара кезек аппағым. Сенен артығын таппадым. Міне, Индияның қара кезегі ғой бұл таза. Иә, иә, иә. Жол тұры, ол тұры ойла. Жарастан қотасы жайған жайғана сие. Жаның барысы қалайсың, адаң езінсе. Жол тұры көйлек. Жарасы бістіге құдашы. Қара тыңдап көрек. Керемет, керемет, тамаша. Және соңғысы ма? Кеттік. Бұлбін қырғыз бала. Ол бір қырғыз бала дейді. You can come to me. Мархаба, қызын көкен бейінді. Үкен күн менде Йокен шаған Сөбейді Мәссаған Йок Тап тәуренді қорлап Йокым келмейді ол Йокым келмейді Йокым келмейді Негізі Рамазан өзінің әнін әрең тапты Қошеметтеріңіз Иә, достар, Жүнайт бауырымызды қошеметпен қарсылайық. Рахмет. Тамаша. Сонымен мінекей, достар, біздің әндерді осылай естиді екен шетелдіктер. Оны танудың өзі қиын екен. Десек те, соңғы әнді тез тапты. Қошеметтеріңіз. Тамаша. Ұйқым келмейді.